Pernahkah kamu terkena sengatan lebah? Lebah madu akan mati setelah menyengat korbannya. Namun tahukah kamu mengapa ini terjadi? Jika kita perbesar, ekor lebah memiliki dua bilah berduri dan struktur penstabil pada ujung jarum mereka sebagai penahan, dan saat ditancapkan, duri yang menghadap ke belakang akan tersangkut yang menyebabkan mereka sulit untuk menarik kembali sengatannya ketika ditusukkan. Mereka membutuhkan hingga 10 kali lipat tenaga untuk melepaskannya, dan ketika dilepas, organ vital lebah madu juga akan ikut terlepas, dan inilah yang menyebabkan lebah madu mati setelah menyengat.